Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya, Sazali, dalam Kuliner Sumatera. Dan kali ini ya masih edisi umrah. Dan ketika ini ya, masih awal-awal lagi, jam 2 sebelum subuh ya, kita sudah pergi ke Masjid Nabawi, dan ini adalah di Madinah ya. Dan waktu sholat adalah jam 5.10 menit ya, waktu subuh. Tapi dikarenakan kita takut terlambat, nanti kalau tidak boleh, tidak bisa masuk ke dalam masjid ya, karena sudah penuh, kita awal-awal lagi sudah keluar dan pergi ke masjid. Nah, dan ini ya masih kelihatan sepi karena ini adalah video saya rekam sebelum waktu bulan Ramadan ya, jadi masih kelihatan sepi. Dan ini adalah jalan dari hotel menuju ke Masjid Nabawi. Oh, ya, keturunan apa? Di adek e Junga Tiang tu, adek Minang tu. Di Junga Tiang e, sakali Junga Tiang e. Kalau Junga tu gami dulu, kota tu. Tapi di Bangkok dulu gami. Dulu Ramadan. Tibo di siko baru dingin, Pak, ya? Di jalan tu ndak arah. Lima awak. Tapi urang Raudah tu, dia pergi ke ni? Bisa, ada PO dia. Dia tu, sudah cuma sebuah, tapi capek oleh cie salah. Pindah awak, kau kan pergi dia. Wah, kajang kau tangan mak kajang mak. Urang mana nak sudah di cie lah, yang kosong. Nah. Badu urang balari. Nak tahu urang usia dia. Jadi nak berlaku pepatah awak dah. Ayam siang. Ayam bakukuak. Hari lah siang. Iyo, yo. Kuciang lai. Hei. Kuciang ado bacok sabuah sakonyo. Ado. Di apo tu, dakek pelataran gua nongkrong tu. Acok sabuahnyo. Masih bisa masuk lah. Taruh dulu lah. Masih ya. Mau sholat, Bapak? Mau sholat, Bapak? Oh, sibuk. Tak dengar. Masih lari kat situ. Masih bisa tu. Selagi pintu SS terbuka, masih bisa. Kalau lah panuah, baru tutuik pulang. Iyo. Alun. Tu masih tabuka je pintu lah. Yo, dimanfaat naik kelebihan. Ma, siko latak tampaknyo. Siko latak tampaknyo. Bombak lah nyo. Beko daging plastik beko tu nyo. Ma, lah panuah nah tu. Di lua siko pun bisa. भाई, चप्पल, चप्पल। चप्पल नहीं। Ya udah deh, ya. Samo padusinyo. Hah? Samo. Iyolah. Caliak lah, ado nampak mah. Terima kasih ya yang sudah menonton dan mohon dukungnya ya, subscribe, like, komen, dan juga share. Dan saya doakan ya, semoga semua yang menonton video-video saya sehat-sehat selalu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.